Ada rakso masuk kita tu par minggu atta pinasa mapartikian tu punguan ama salum dinalau patu pahon pamujun nasida tu tribata marhite-hite pesta pembangunan lau pengumpulan dana di tonga-tongani huriatta pinasa mapartikian tu nasida Cek. Shalom Horas, selamat hari Minggu di tasalutna amang pandita nami parhalo nami ama nami ina nami nang songoni remaja doho naposo bulung huria HKBP Raso Cimanggis jongjong dohami di son sian punguan ama Shalom nau patu pahon ende puji-pujian imas ada program huria tahun profesional penata layanan dohot gotilon unduk niroha marserep roha hami mapengidoan rap mahita menupahi penampilan sian punguan ama Solomon Horas Shalom Moliate. Sai baia, ma Jesus tingoluta, pangoluho marang hatanai. Pauna homalo nirohana, tabadao bajat nirohai. Molo Jesus domian tilohata Dimoluta Paulas mirohama Haname ongolu di pardagingo Dituhata radedo isude Batasi gongo partunurani Soasani Israel Tolong di Tuhani Di sure Natino panai Naposea Dihatani Tuhata Disariho Tuhata Rodoto Marlas roha Mardongan Olo polo Pasarako Pewarni Tuhani Jesus tingoluta
Porsea di hata di Tuhata di Sarihon Tuhata rototo Marles roha mardongan olo-olo Hasanapo doang di Tuhani Jesus, pemia di rohata, tolas di rohana. Hedameon noluni perdagingon di Tuhata radero isule. Sanitahe holongi Tuhani di sure natino parai Soma sanitahe holongi Tuhani di sure natino parai Sude natino parai. Mulai tema tepat satu Tuhan debat apa dengan basai. Marhi tema punguan ama salom. Mandok mulai tema hami tuhamuna shalom horas dihita saluhutna. Mulai tema di Tuhata, mulai tema yang kita salutna ruasnya KP Cimanggis, nong manupahi di ulau ta di bogasan Manogoton. Ada langsung masuk kita tu perminggota, jumulo mahita martangiang nahohom di nganat tabi, martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata maret dehitasian nomor 450
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nung nga di pabotohon iba na tuho ale Jehovah, manang aha na denggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah siyan ho. Ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho hasirepon, maradot pon di batam. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurong. Mauliate mga roha nami tuho. Ali juho hami tu pakirimu dihanguluan sa liling nililing na. Selehon matodim tu roha nami. Asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni roha nami. Jala asa hudului hami akan na dibanuagid jangi. Pargugoy mahami manaluhon sa luhut na naing mga bat hami tu hasonangan. Say pagadda haporsyaon. Pakirimon dohot pamopomon ni roha nami. Asa monang hami rodi ujung na. Jala majalo tu pali hami di julum. Alan anakmu Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Maredehita. Patik ni debata di minggu tasararion ima nadyanet sian patik parjulu sahat rodi patik paupaton songonon ma didok desi tapa husor ma di bogasan rohata ganup patik parjulu audo Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup au bayanonmu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jadang jadi sumananmu manang aha di benua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotong gabi si sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonom goar ni debata yang go soture dalanna ay honauhum na dosugot akka na marsineang di goarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari maulahamu nasa siulaunmu ala yang go ari papituhoni ari paradianan di Jehovah debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam ay di naonomari rodi toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat dui bana diari papituhoni di baini do ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari para denanay jala di parbadiay ido sahatna atong ra mangidugugo mahita tu adopan di bata mangulahon na hobartu patiknay ali Tuhan di bata say pargugui mahami mangulahon na hobartu patikmi amen maredehita.
Tatopoti ma dosa tanagudang itu adopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata ama nami na di banua gijang. Hodo na patupaon asesan ni dosa di hami halak nadangulon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asima roham di hami akan mangarsakot dosa nami. Saya sahapi matuha tubagasar roha nami hasesan ni dosa nami. Lehon matuhami tordim na badiyay. Asa unang ganggu roha nami di asi-asi ni roham. Alay asahot roha nami marhapos yaw lau mangotapon nasa dosa dohot roha portibyon. Asa upasat hami diri nami tuho gabi pelean na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosa. Roma hamutuau asa manguli to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas doi muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Marede hita. Turpuk epistel di minggu tasadarion iman atas surat di buku panurirang Jeremia sab 20 mamuka maisan ayat pitu sahatro di 10 tolu panurirang Jeremia biddu 20 mamuka maisan ayat pitu 110 tolu marsikat soring mahita majahasa songonomma didok disi alu-alu ni si Jeremia dohot pos ni rohana tu Jehovah di hatai ho au ale Jehovah jala olo au hataammu humogo doho sian au jala monang do au hape gabe sirehean au ganup ari tung saluhut nasida mangarehei au jadi nikuma dang betaring otak kuibana jaladang beau marjamita marhite-hite guarna hape gabe songon api na marsigorgor di bagasan rohakku huilala tarhurung di bagasan haliholikku so siol madate au mangotapi hape dang tarbaen. Alai Jehovah do madungan yau songon ulu balang na begu dibaheni ikon tersuladit akan mangalehe yau jaladang tagamon monang murak situtu do nasida tahe aidang mardohar nasida haurahon nasaleleng na naso tagamon lupa mangonai tu nasida.
rapi tadi saputolu. Marede mahamu di Jehovah, puji hamu ma Jehovah, enung ngadi palua ibana todimi halak na pugos sia tangan niaka parjahat. Ido sahatna, martua doa kana tumangihon hatani debata, jalan au peopsa. Amin. Marede hita. Tahati mahapur siyaw tay songon ni hati dakon ni dongata sa hapur siyaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangit dohot tanoon au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sasaday ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siya tod di parbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toro dong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosane di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen aka na badia dohot di hasisan ni dosa ro di hatai na maddok mulak mangulu sugot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabigema ede puji-pujian na sinuarahon ni inahanna mangihut man nomuse ina Deborah.
Tabegema tikting namasa dohot na nang sipamasaon di tonga-tonga ni Huriata di Bogasan Minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhutna. Tapay hut-ihut matiting na maragam di Minggu 25 Juni 2020 na Barjolo, Guar ni Minggu. Guar ni Minggutta sa darion ima Minggu patuluhod dung Trinitatis, lapatan na hasitulu sa daon ni debata. Topik Minggu mangihut to Jesus jala mamorsan silang. Napaduahon kelompok kor tu hari Minggu tanggal 2 Juli 2020 naparjolo di pukul 7.30 ina Esther ama Huria NHKBP. Di pukul 10 ina Kamis ama Salom ama Jericho. Di pukul 10.05 ina Hanna ina Deborah remaja. Napatuluhon partangyangan sektor. Di hari Selasa 27 Juni 2020 di sektor Nasaret di keluarga ni Amang N Sinaga inang Boru Saragi. Di sektor Judea di keluarga ni Amang B Sitohang inang Boru Sihotang. Di sektor Bethlehem di keluarga ni Amang P Barasa inang Boru Silayan. Di sektor Efesus di keluarga ni Amang R Simangunsong inang Boru Manurung. Di sektor Galatia di keluarga ni Nonya Siahaan Boru Lumban Gaol. Di sektor Filipi di keluarga ni Amang LP Manulang inang Boru Sibolon Nahinan. Di Rabu 20 Juni 2020 di sektor Sion di keluarga ni Amang Situa El Sinurat inang Boru Lumban Gaol. Di sektor Betania di keluarga ni Amang P Sinaga inang Boru Simajutak. Di sektor Roma di keluarga ni Amang H Situmorang inang Boru Hasugian. Di sektor Korintus Masohot. Di sektor Kolose di keluarga ni Amang Situa T Siagian inang Boru Simare-mare. Di sektor Kanaan di keluarga P Lumban Batu inang Boru Raja Guguk. Molo alamat Boy Mata Ida di acara nongadong dihita. Nabawapaton ibadah Minggu pukul 7.30. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 2 Juli 2020 naneng ro kita memakai bahasa Indonesia. Palimahon retreat belajar sidik karismata tim. Di hari Kamis sahatu hari Sabtu tanggal 20 sia Juni sahatu tanggal 1 Juli 2020 di Patu Pahuriat do retreat belajar sidik karismata tim nama ringana di Villa F Lusar Puncak. Ni dohotan ni 45 halak belajar sidi tabak ketua grup orang tua dohot padita. Napon-napon pemberdayaan parhalado nago tiki dohot situa. Di hari Kamis tanggal 20 Juni 2020 di Patu PHGP Distrik 22 de Boskap do pemberdayaan parhalado nago tiki dohot situa di Rumah Perubahan Bekasi. Borha dosian Huriata 10 halak parhalado dohot calon parhalado dohot padita laho maddohotisa. Napapituhon jambore anak sekolah minggu. Di hari Sabtu tanggal 1 Juli 2020 di Patu PHGP Distrik de Boskap 20 do jambore anak sekolah minggu nama ringana di Taman Wiladatika Cibubur. Borha dosian Huriata 20 halak sekolah minggu dohot 3 halak guru sekolah minggu lao maddohotisa. Napawaluhon ruas nataba. Di Minggu ta sadarion nungga gabe ruas nataba di Huriata ima keluarga Sudep Halomuan Banuarea inang Dance Boru Tabunan doho tolu yanakon nasida pidasian GKPPD manang Gereja Kristen Protestan Pak Dairi Sukatani Resort Jakarta masuk nasida tu sektor Korintus. Nasida nung ngamar Minggu nacogod di pukul 7.30. Nabasiahon kegiatan pesta gotilo doho tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di Minggu tasadarion di kebaktian pukul 7.30 doho pukul 10 WIB ima kreativitas sian punguan ama Salom jalanung amardala doho denggan. Di hari Minggu tanggal 2 Juli 2020 naneng ro di parminggu 7.30 doho pukul 10 mengarade ma sian sektor Judea.
Pasapuluhon titing marbagas, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu pardonga saripeoma, Johan Sopanda mengatur lubat toruan, anak nihala amata situa parulian lubat toruan, tubuh nihala inata, Edis Purnama Boru Nababan. Alamat nasida komplek timah Blok AA nomor 21 Kelapa 2, Jemaat HKBP Cijantung Resort Cijantung, Dohot Oroanna Anastasia Nababan, Boru nihala amata Parsaoran Nababan, tubuh nihala inata Suharti Hutahayan. Alamat nasida Sindang Karsa RT Tolu RW Walu nomor 134, Kelurahan Sukamaju Baru, Kecamatan Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Sian Sektor Sion. Terpasu-pasu di HKBP Cijantung Resort Cijantung di hari Sabtu tanggal 1 Juli 2020. Titing paduahon, naing majalo pasu-pasu pardonga saripeoma, Charles Renaldo Hutauruk, anak nihala amata Binsar Hutauruk, tubuh nihala inata Merika Boru Hutagalung. Alamat nasida Kampung Babakan RT Onom RW 10 Sukatani, Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis masuk sektor Epesus. Dohot Oroanna Widya Febrianti Boru Hutagalung, Boru nihala amata Widianto, tubuh nihala inata Suprobowati. Alamat nasida Kampung Marinir Blok Ki 10 Sada nomor 30 Sada, Pancoran Mas Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Terpasu-pasu di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis hari Sabtu tanggal 1 Juli 2020. Titing Parjolo Dohot Paduahon, naing majalo pasu-pasu pardonga saripeoma, Benni Utama Aruan sarjana hukum, anak nihala amata Binahar Aruan, tubuh nihala inata Tiorim Boru Tabunan. Alamat nasida Pangasean Aruan Laguboti, Jemaat HKBP Aruan Pangasean Resort Laguboti. Dohot Oroanna Meriah Larose Tapubolon, AMD Keperawatan Boru nihala amata Sastriman Tapubolon, tubuh nihala inata Rosmani Boru Siregar. Alamat nasida Gang Masjid RT 5 RW 7 nomor 36, Kelurahan Cisalak. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Terpasu-pasu di HKBP Aruan Pangasean Resort Laguboti di hari Sabtu tanggal 1 Juli 2020. 10 sada dak dana nasorang. Di hari Kamis 22 Juni 2020 di basa-basa hotuat terus sada dak dana boru di keluarga S Napitupulu Inang Boru Tapubolon Sian Sektor Roma hipas do dak dana ki suang songoni nang natorasna. Pasal 22 hon pengurusan sertifikat rumah dinas HKBP Cimanggis dohot balik nama atas nama HKBP Cimanggis. Nunga dengan merdalan pengurusan sertifikat rumah dinas Huria HKBP Cimanggis na di komplek koperasi dohot na di perumahan Jati Jajar. Jalanunga balik nama B sian atas nama Naparjolo Gabe Goar HKBP Resort Cimanggis. Jalanunga sahat di jalo huriata sertifikat na duai moliatema di tangiang nihita saluhutna tarlumowi ma di amang M Tobing dohot tim naung mengurus sertifikati. Na pasapuluh toluhon pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliatema di pasahat huriata susude ruas naung pasahaton pilihan bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juni 2020 tolu. Tuakana so pasahatos sadobe taingot ma amang dohot tamu inang makarikoton pasahatos sa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Pasapulo paton rapat keuangan gereja. Di warta tanggal 10 Juni 2020 keuangan sentralisasi tersurat Sia1.236.700 satikosna 8.506.300. Pasap 15 hon torop ni ruas nama dohoti parmingguan na di tanggal 10 Juni 2020 tolu 776 halak.
Pasapuluh nopon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 56 halak, ulang tahun pernikahan 10 kepala keluarga. Padita dohot sude parhalado hagai Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 sia 1 25 Juni 2020 hatani debata napasik kopolas ni rohamuna tersurat di pesalmen biddu sia 10 ayat 12 sai parrohaima hami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami. Pasapul pituhon pilihan iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan 10 sada kepala keluarga godangna 1.175.000. Pasapuluh aluhon pilihan bulanan manang pilihan tahunan. Torop napasahaton pilihan bulanan manang tahuna di bagasan mingguan 14 kepala keluarga godangna 3.515.000. Pasapul siahon tok ripe tu pembangunan. Torop napasahaton tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguan 7 kepala keluarga godangna 1.050.000. 20 parhepengon ni huriata Tuhuria 26.160.650 rupiah. Tu pembangunan 2.135.400 rupiah. Sentralisasi manang tu pusat sia juta 24.150 rupiah. Jumlah 37.321.000. Malutunga dong nasalah pilihan nasu tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radido hami padeng gatosa songoni matiting nama sa do si pamasao di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhat tama piliani bain sangap di guarna. Amin. Tapi bagaimana ada puji-pujian na sinuarahon ni punguan ama huria.
Diuduti mamuse sian punguan ina Esther.
Mare de mahita uhut tapapungu pilihan sadaa dohot sadabi. Tuhan Yesus, ampunaan, sungguh damainya biar ulang dari pertolongan melunai dosa-dosaku dalam saidoi. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Barita na uli di pasarata di Minggu Sadarion, di enet sian buku Evangelium Matius biddu 10 ayat 32 sahatro di ayat 30 sia. Takasma tapay hutihut,
hujahahon di tonga-tongata. Ai ganup nama katidakonau di joloni jolma, ido hatidakonokku di joloni damang na di banua gijangi. Alai ganup nama swadahonau di joloni jolma, lau swadahonokku doi di joloni damang na di banua gijangi. Unang madiri purohamuna nama buat dame ahu ubain naro tutanoon, dada naro au mabuat dame tungpo dangdo, ay naro do au pabadahon anak tu amana, boru tu inana, parumain tu simatuana buru, jala tung dongan na sajabu gabe musuh ni jolmai, nahu molong roha di amana manang di inana asa diau, dang tamai siseaku. Jala nahu molong roha di anakna dohok di buruna asa diau, dang tamai siseaku. Jala na somamorsan silang na tu ibanai laho mangihutto nau, dang natamai siseaku. Ay na marhamalhon ngoluna, ngoluni ido na magosogot. Alay na sumeyahon ngoluna alaniaw, ido jupangan ngulu sogot. Ido sahat. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di tahun 1980-an muncul dosada gerakan na margoar New Age Movements, gerakan zaman baru. New Age Movement na mempengaruhi sasahalak lahom mangihutton Yesus manang mamilit gabi Kristen di tonga-tonga ni ngoluna. Gabi adong manamadok au gabi Kristen asa do au siya nakasahit. Moloro pesahit pitor hato doi malum. Au gabi Kristen asa do au siyan hasusaan. Siyan ngulu asa sahat tu au ngulu nalam gabi nalam mamora sinur pinahan gabi na niula. Mapakorhon ni New Age Movement sinakaningani na mempengaruhi motivasi ni sasahalak laho mangihutton Kristus di tonga-tonga ni ngoluna. Di hamuna manami nanami molo adong siyan hitaon na marpikir sarupa songoni na mangihutton Kristusi paingotom ma nuaing pinangido matuhita asa takas tangihok kamu jami taon songod dia do sitongna na mangihutton Kristus manang sebagai seorang Kristen. Ayhatan ni Tuhan Yesus do namadok manang ise nanaing mangihut tonau di porsan masilang natu ibanay. Mengikut Yesus adalah memikul salib. Salib manang silang. Dia do silang nanidok na dison. Dada holan sahit, dada holan beban, dada holan pergumulan, dada holan persoalan nata adopi, natardok silang. Sadok saluhuk nama nagabe hasil ni dedikasita manang natapasahati dirita tutuhatai tardok may silang na manghiton Tuhan Yesus. Dungi didok dison manghihutot Tuhan Yesus berarti kita merdalan di pudi ni Tuhan Yesus. Kita mengikuti jejaknya Yesus. Ibarat buku gambar anak TK kalau ada di situ menggambar hubungkanlah garis-garis ini ninna ngadong garis-garisna nomor nape ngadong tu dia titik awal tu dia nomor 2 langkah 3 doh selanjutnya laho manggabar. Demikian halnya dalam mengikuti Yesus. Kita berjalan di belakang Yesus, mengikuti kehidupan Yesus, bagaimana dia hidup, bagaimana dia berlaku selama dia tinggal di bumi ini. Demikianlah kiranya orang yang menyatakan diri sebagai pengikut-pengikut Yesus. Mangihutto Yesus dalam mamorsan silang. Managabi topik ni mingguta sadarion. Akamang dohot tamuinang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong matulu na boy ulahonota laho pasauton topikon. Na perjolo ima makatidakon Yesus. Mengakui Yesus atau menyaksikan Yesus dalam segala hal. Di hamajon ni zamanon adong dono yang pakorhon na maradupon generasi muda. Sudah semakin banyak dari kalangan muda sekarang ini memiliki pemahaman bahwa iman itu privasi.
Haporsiaoni nina privadi, urusan pribadi doi. Padahal Alkitab mengatakan iman itu dibawa ke tempat umum. Di ayat 32, ai ganup nama tidak konau dijolo ni jolma. Kalimat dijolo ni jolma berarti iman itu harus diakui di hadapan orang, disaksikan di hadapan orang, bukan malah disembunyikan. Diuduten di ayat 32 ganup nama swadahonau dijolo ni jolma, swadahonok kudo i dijolo ni damang na di Banua Gijang. Maswadahon dari kata aslinya arneomai, sering terjemahkan to refuse, menolak atau anggap enteng, atau dengan perkataan lain menyembunyikan identitas agamanya. Ido natardo dia 32. Orang-orang yang menyembunyikan identitas agamanya, dia akan disangkal oleh Yesus di hadapan Allah Bapa. Mungkin ada banyak faktor seseorang menolak atau menyembunyikan identitas agamanya. Mungkin karena pekerjaan, mungkin alasan jodoh, mungkin alasan jabatan, mungkin alasan pangkat, mungkin alasan keamanan supaya lepas dari ancaman. Bukankah Simon Petrus juga pernah menyangkal Yesus selama 3 kali, sebanyak 3 kali, karena dia takut terancam. Molo hudo anon hutad da Jesusi takupon nama doho taunin na rohani iwana ujungna di sewada hosi Simon Petrus do tolu hali Tuhan Yesus Kristus dakutadai ninnai ban. Alai tabereng diudut ni kisah ni ian nongan dung sai tolu hali di sewada hosi Simon Petrus Jesusi ayam berkokok dibereng ibana bohini Yesus dung dibereng ibana bohini Jesusi dia tersadar. Lukas 22 ayat 22 madok dungi ruar masih Simon Petrus jalatu matangis ibana gogo. Lalu ia pergi keluar dan menangis dengan sedihnya. Petrus segera bertobat. Benar dia pernah menyangkal Yesus, tapi dia tidak bertahan sebagai orang yang hidup menyangkal Yesus. Dia segera bertobat dan berubah dari apa yang diperbuatnya itu. Nanti kita lihat kisah selanjutnya. Petrus bisa berani bangkit berdiri di hadapan banyak orang. Dia menyaksikan tentang Yesus Kristus, dan pada saat itu juga dia membaptis 3.000 orang menjadi Kristen sekaligus. Sadari itu. Jadi benar-benar ada perubahan dalam diri Simon Petrus dari menyangkal, menyaksikan Yesus di hadapan orang banyak. Atik tu ngadong siak kita na pungon waeng na hea maswadaho Tuhan Yesus di ngoluna dohono ma hatop maho muba. Gabe siti dangi Kristus maho. Akuilah dia dalam segala hal, dalam segala sesuatu, dalam segala keadaan, termasuk diantara orang-orang yang tidak menerimanya atau yang menolaknya sekalipun. Radoti matorus nama katidakon Jesusi. Tungpe saya dong akan manulak manang naso makarikotoni di kita pasahat tunasida. Panurirang Jeremia di epistel nakaning taypay hutihut. Di awal nai peibana hampir mengalami kekecewaan yang mendalam. Saya sudah mengikuti petunjukmu Tuhan. Aku mau kau panggil, kau utus aku ke bangsa ini. Aku sudah berikan yang terbaik dari kemampuanku, memberitakan firman-Mu kepada bangsa ini. Lantas apa yang ku dapat? Mereka malah berencana untuk menghukumku, menangkapku dan menjerumuskanku ke dalam hal yang celaka. Di bonanai memang sangat kecewa ibana. Alaidung ditatap ibana akan Nabi nulusnai. Oh ternyata Tuhan turut campur tangan dalam persoalanku ini. Ternyata Tuhan ada dalam segala kesulitan yang kuhadapi ini. Hingga akhirnya kelak dia bangkit kembali, memberitakan firman Allah dengan penuh keberanian. Sonari pamilikmu nama aka amanginang. Dia dutumago diho, ditulak portibion, manang ditulak Yesus di joloni damang. Allah yang gua dohono kuma, tumago mau ditulak portibion. Alai jakonon ni Yesus au sogot dia dopan ni damang daripada di jako portibionau HP gabe ditulak Yesusi au di jolo ni damang. Harapan kita Yesus kelak pada penghakiman terakhir berkata, ya Bapa, ini anak yang saya kasih, saya kenal dengan ini, biarlah dia masuk ke sorga.
Itu yang kita harapkan. Bukan sebaliknya, Yesus lantas berkata di hadapan Allah Bapa, saya tidak kenal ini, keluarkan saja dia. Orang yang menyangkal Yesus di hadapan manusia, Yesus akan menyangkalnya di hadapan Allah Bapa. Alani akui Yesus dalam segala hal. Napa duahon? Rade disirang, bersedia dipisah. Rade disirang sian akan nama ralo tulo menirohani debata. Ibarat ni halak na mengalami tindakan amputasi, diponggol misalnya sada organ tubuh ni ibana, haci doi haci. Ala itu magod doi diamputasi, asa tanggal sahiti sian ibana. Ala molo saya lohok doi gabe menyebar kasahiti di pagasan pamatang ni ibana. Demikian halnya soal mengikut Yesus dan memikul salib ini. Kita harus rela dipisah terkadang dari apa yang selama ini melekat dengan kita. Jikalau itu tidak berguna lagi atau bertentangan dengan kehendak Tuhan Allah. Didok di ayat 34 saha tu 36 nama buah podang do Yesus iro dada mabuah damai. Sepintas ini kontroversial dengan kalimat Yesus di kalimat di Injil lainnya yang berkata, saya datang, aku datang untuk membawa damai sejahtera. Tapi pada teks ini dia sebut, aku datang tidak membawa damai tapi membawa pedang. Apakah ini benar-benar kontroversial atau saling bertentangan? Sesungguhnya tidak. Pada hakikatnya, Yesus memang datang ke dunia untuk damai sejahtera. Tapi sebagai akibat damai sejahtera itu bisa jadi akan ada pertentangan. Yang harus memisahkan, yang mau menerima dan yang menolak Tuhan Yesus Kristus. Jala didok dia 34 atau 36 haroroni ibana pabadahon anak tua mana pabadahon boru tu inana pabadahon parumain tu sima tuana boru. Alai manat titaka manginang sutung salamanga tusi di ayaton. Sutung didok kamuan nonaka parumain ini nama berbeda tu sima tuana. Toy mamang babenon ibi beli pengai surati ikum berbeda itu parumainna Tusima Tuana. Kata siapa? Jangan salah menafsirkannya. Atau seorang anak berkata, nggak apa-apa lah mang, saya melawan sama orang tua. Toh di Alkitab Yesus sendiri yang bilang dia datang memang mengadakan pertentangan antara anak dengan orang tua. Aku memang nggak suka sama bapakku, sama mama aku harus bertentangan. Bukan. Ayat ini tidak sama sekali melegitimasi atau mengesahkanmu lahum berbeda-beda. Sebaliknya Allah malah meminta kita supaya menjadi berkat bagi anggota keluarga yang lain. Lantas apa maksudnya mulai dok songoni diturpuk tau? Tani dokna molo pe disada tiki manang disada keadaan aka halak na jonok tu hitai manulak aka hatana denggani memang haci doi alai tetap ma jalo. Ay molo hamu misalnya kainang ipaingot tamu ya anak komunay mangalo karena citia di lalahamu molo anak ni hala ipaingot tamu mangalo paling boy hamu emosi manang mau pita hoho di sini na hamu alay molo anak na tinubuho munay ipaingot tamu to na denggam mangalo pastilah sangat sedih hati ini. Demikian halnya dalam teks ini. Bisa jadi orang yang paling dekat denganmu, yang menentangmu, yang menyisihkanmu karena iman kepada Kristus. Rademaho disi di keadaan ini. Karena menjadi pengikut Kristus tidak bisa abu-abu. Alai naing matakas hataridaanna manang hatadianna. Odona ni Apostol Paulus di Roma 12 ayat 2. Unang gak bisa robang hamu, dohot portibia. Jangan menjadi serupa dengan dunia ini, tapi tampil beda dari dunia ini sebagai pengikut Kristus sejati. Maka walau seseorang itu adalah ayahmu, dia adalah anakmu, dia adalah menantumu, jikalau dia sudah menolak Kristus dan kebenarannya, bersedialah untuk tidak harus selalu sama dengannya lagi. Napatuluhon omana parpudi, humolong maroham di Tuhan, mengasihi Yesus melebihi apapun.
Jadikanlah Yesus lebih utama dan lebih berharga dari segala hal, dari segala sesuatu. Buatlah dia menjadi prioritas di dalam kehidupanmu, termasuk melebihi anggota keluargamu, melebihi adat istiadatmu, melebihi pangkatmu, melebihi jabatanmu sekalipun. Biarlah kasihmu lebih kepada Tuhan Allah. Raja Potas Lubat Tobing, Raja Batak na Parjolo Gabe Kristen, di zaman ni Padita Dr. Ingwer Ludwig Nomensen di Tanah Silindung Tarutung, di Tanah Batak Tarutung. Ditiki di dok ibana tu makna doh bapak, Pak mak aku mau jadi marwasa Batak do tiki nih, nggak sama sunis. Oh, bapak oma au neng gabe Kristen mangihutos si Nomensen, neng terdidi nin naiban. Tegas do bapak na do omak na mantok. Anaha sadari ho dididi sino mensen gabe Kristen. Dang etongon nami beho anak nami. Apakah Raja Pontas mundur? Ternyata Raja Pontas menunjukkan dia lebih kasih kepada Yesus dari segala apapun. Dia akhirnya memberi diri dibaptis oleh Nomensen, dia menjadi Kristen. Benar orang tuanya tidak menganggap dia lagi sebagai anak, tapi Raja Pontas tetap menganggap mereka itulah orang tuanya. Itulah bukti mengasihi Yesus dengan benar. Karena hati-hati ada aliran-aliran yang sekarang muncul mengatakan, mungkin mereka menganggap teks ini secara harfiah, kemudian berkata, saya sudah menjadi pengikut Yesus, sudah hidup baru, maka saya tidak harus lagi menghormati orang tua saya. Saya pernah punya kenalan, dia guru sekolah minggu di Huta, lau ibana mangarato tu Jawaon, dohot ibana aliran-aliran harismatik tertentu, sekte tertentu, kemudian dia kembali ke Sidikalang. Dia tidak menunjukkan rasa hormatnya lagi kepada orang tuanya karena orang tuanya HKBP tidak mau ikut ke aliran itu. HP makna do bapakna, porsia do tong Tuhan Yesus Kristus, alai mulai siani lau sohabe banaro. Modding na tua-tua na dang ro ibana alai dok ibana ikon homolong doro haku tu Yesus sian aka adat istiadat dohok lan akana asing. Menurut saya pemahamannya keliru. Justru buktimu kau benar-benar mengasihi Yesus dengan sungguh-sungguh harus kau tunjukkan lagi lebih ketaatanmu kepada orang tuamu, lebih sayangmu kepada keluargamu. Tadri nasitong doho makaholongi Tuhani di bagasang ngolum iko sumurung dope pakaholongim tu anggota keluargam pakormatomu tu akan atorasmu di tonga-tonga ni ngolum. Sahalinai humolong maroham di Tuhani sian saluhutna naneng odol hononna dia kita buat menjadi prioritas dalam segala hal. Nungatakas di dok dia 30 siai nakaningan. Aina marhamal hon ngoluna nguluni ido namago sugut alaina sumeyahon ngoluna alaniahu ido jupangan ngolu sugut. Dengan menggenggam kita bisa tidak mendapat apa-apa, tapi ketika kau mau melepas sesuatu justru di sana kau bisa mendapatkan lebih banyak. Amanginang nomor sada sahatu nomor tulu sinakaningani dang namurai lau ulah honota maul situtu doi ulah honota boban naborak doi dihita ima silangi porsamma merdalam maho mangihutut Tuhan Yesusi porsan silangmi saha tu ujungna harus sampai kepada titik akhir. Porsan silangmi saha tu ujungna dusun songonna hudok di pertanyaan doh di jamita di godang jamita godang pihado pasahat songon tulu halak 3 orang murid yang menghadapi ujian terakhir dari gurunya. Gurunya berkata, kalian bertiga harus berjalan dari titik ini sampai ke titik yang kutentukan di balik gunung tersebut. Siapa yang sampai ke titik di mana aku nanti sudah menunggu di situ, dialah yang lulus dari ujian ini. Dungi di leo gurunai, masing-masing mereka membawa satu balok dengan panjang yang sama. Maka yang 3 orang ini berjalan membawa balok masing-masing. Ketika mereka berjalan, murid yang pertama merasa lelah. Dia berpikir ini balok terlalu berat. Akhirnya dia cari
gergaji, dia potong itu balok sedikit, kemudian dia angkat lebih ringan. Dia jalan lagi, dia merasa capek, dia kurangi sedikit lagi, tak apa-apa. Sampai 3 kali dia potong itu balok. Dia sampai hampir ke tujuan yang disebutkan oleh gurunya. Hanya ketika dia sampai, dia melihat ada satu jurang yang dalam supaya dia bisa sampai kepada gurunya yang sedang menunggu itu. Tidak ada jembatan untuk menyeberang. Dia di sana bingung mencari tahu bagaimana caranya supaya sampai ke seberang. Sementara itu 2 murid yang lain berjalan tertatih-tatih, terkadang mereka terjatuh, mereka kelelahan, tetapi mereka tetap setia membawa balok yang diberikan oleh sang guru. Singkat cerita, mereka sampai di tepi jurang itu. Setelah mereka melihat tidak ada jembatan, mereka berpikir balok ini cukup sebagai jembatan. Mereka meletakkan baloknya masing-masing di atas jurang itu, persis pas di 2 sisi jurang tersebut. Maka mereka menyeberang, menemui sang guru yang sudah berdiri di sana. Tetapi murid yang ketiga berpikir, oh ternyata begini caranya. Dia ambil dia punya balok, dia masukkan di atas jurang itu, dia langsung madabu tutoro, karena dia sudah potong 3 kali. Amang Inang, bisa saja salib yang kau bawa sekarang adalah cara Tuhan membawamu menuju kemenangan. Porsam masilang natuhoi di bagasan hasatiaon. Amen martangyang mahita. Mauliate madipasahat rohanami tuadopam wali Tuhan. Sadarion nungasahat tuhami hatam. Asa tung sitong pangihutonon nami diho. Jala radihami ale Tuhan mamorsan silang. Na di porsat toko tuhami ganup marsada-sada. Sipata memang ali Tuhan palu jahudo huilalahami. Laho mamorsan silang nong pinasahakmu Tuhami. Sipata hampir putus hasa hamion ali Tuhan. Alay marhiti hatam di bagasan sadarion paingotok kami. Huhut margugui hok kami. Asa satia hami mangihut toko huhut mamorsan silang sahat tu ujung nahaduan. Nama sihol lo hami asa pasidohot hami majalo tuppal haluaon nasyako tu akka namonang. Tuhan debata pargogoi mahami rob doho sude ruas ni huriamon asa di sude gulmi ni ngulunami totong ma hohu hati dako kami jala hui hutok kami ho di bagasan serep ni roha mangului akka parsurommu dohot hatam nong pinasahakmu tuhami ganup marsada-sada ale Tuhan debata upasahat tame ma sude ruas ni huriamon siada dana name met sahat tu akan nama tua dohot akan nang suda gogo ramoti mangulu ni nasida ganup marsada-sada jala diganup rumah tanggana homa ale Tuhan nama narihon akan narikot di ngulu ni nasida atik tong adong nama sihol dihahipason dihagogoon disemangat dohot disolusi naka persoalan dohot akka diimpian manang cita-cita asi roham Tuhan pasahat maitu sude ruasmon hobar tulomo ni roham asalam gadda pamujion ni nasida dohot lam gadda pakka porsionna mangihutok ko di tonga-tonga ni ngoluna atong ali Tuhan udutan nami dope akka ulaon nami tuari marsugot rodi saling nilingna sairap dohot homa hami mangulahoni jala songon sisian nata mama hami laho mangulahoni saluhuna holan marhite goarnya anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion. Amin. Marid de mahita los tapasahat ma peliat tatujulo pelian nabaduahon. Oh Jesus,
lehona ya sada rim mahita jongjong. Umbege suara oh Yesus, umbege suara oh Yesus, umbege suara oh Yesus, naman dohon ihupon malam. Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring langkahku, patuduhanlah dalammu, asa tatangnya kemapeliat tamartang yang mahita. Ale di bata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Amen. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salutna. Selamat hari Minggu.